Pamiarsa, parikrama ring Peken Badung miwah Kumbasari Denpasar, awuku sadurung Galungan kapanggih sampun nincap. Puncaknyane katarkayang pacang kapanggih kalih rahina sadurung Galungan. Nyanggra rainan jagat, silih tunggilnyane Galungan, peken tradisional pacang setata kakosekin krama antuk matumasan sarana upacara sakadi sane kapanggih ring Peken Badung miwah Peken Kumbasari, Denpasar. Ketahnyane, los-los pedagang sane akeh katumbasin olih kramane, inggih punika los pedagang basa sakadi pedes, bawang, miwah sane lianan. Wenten taler los daging ayam miwah daging bawi, los dagang buah utawi sanganan, anggen sarana upakara Galungan. Silih tunggil pedagang daging ayam kapanggih olih tim liputan maosang, yadiastun sampun rame, kahanan peken kakantenang kantun sakadi ketahnyane. Manut dane, puncak parikrama pedagang ring Peken Badung katarkayang pacang kapanggih ring rahina Redite kantos Soma, kalih rahina sadurung Galungan. Sakadi Galungan sadurungnyane, adolan daging ayam katarkayang pacang nincap olih pangarsan kramane. Dari 100 kilo. Ya, kalau enggak bisa 80 kilo. 80 kiloan ya. Berarti pasti meningkat ya dari hari-hari biasanya penjualan? Meningkat, lebih meningkat dari hari-hari biasa. Nah, Bu, kalau untuk saat ini apa sudah mulai ramai apa masih Sekarang belum. Belum. Biasanya? Biasanya 2 hari sebelum hari raya. Oh, 2 hari sebelum hari raya. Asapunika taler, nyanggra rainan Sugihan Jawa miwah Bali, pedagang sane madolan lakaran banten akeh katumbasin olih kramane, silih tunggilnyane ring Pasar Tumpah, Jalan Gunung Kawi, Denpasar, ring ungkur Peken Kumbasari. Ari Wiratmaja, Bali TV.